Tsopano tikupatsirani nkhani zimene zawerengedwa pa Times ndipo wowerenga ndi Dave Gadama. Lero pa 13 October 2024 zina mwa nkhanizi tikuona a David Mbewe achiwa Njala akuopseza kuti achita zionetsero pa imfa ya Saulos Chilima ndi ena amene anamwalira nawo pa ngozi ya ndege. Komanso tikuona azimayi a DPP akuthandiza anthu amene anavulala pa ngozi ya ngalimoto imene inachitika anthu akuchokera kolandira chimanga ku Kamu Stadium. Tatiye tuneni nkhani zonse mwatsatanetsatane. Mu nkhani yathu yoyamba, chipani cha Liberation Economic Freedom LEF chaopseza kutsogolera Malawi kuchita zionetsero ngati President Lazarus Chakwera sakhazikitsa kafukufuku wapadera wa ngozi ya ndege msabata ziwiri zikudzazi. Iyi ndi ngozi yomwe idapha yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Saulos Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu. Mtsogoleri wa chipanichi a David Mbewe wati ngati a Chakwera sachita izi iyo atsogolera mbindikiro ku nyumba ya malamulo. Iyo alankhula izi ku Ndirande mu mzinda wa Blantyre pomwe anachititsa msonkhano wa ndale. Mbewe anatsindika kuti boma likuyenera kuonetsa chidwi chenicheni pa nkhani. Izi ndi zina mwa zomwe Mbewe anafotokoza. Nabweretsera uthenga onena kuti chipani cha LEF chayambika ndipo aliyense atipatse support ndipo zomwe timayembekezera kuti LEF ilipo tsopano ilipo. Munakambanso nkhani ya ngozi ya kuchingangawa. Kunali kofunika bwanji kuti nkhani imeneyi muyikambenso pano? Miyoyo imeneyi ndi Malawi kufera pamodzi anthu 908 chinthu choopsa kwambiri. Ndipwezekanso kuti asilikali momwemo, anthu ena former first lady momwemo, vice president wa dziko momwemo, si ngozi yophweka, ndi ngozi yoopsa kwambiri imene boma imayenera ndithu kutengapo serious step yoopsa kwambiri kwa aliyense ali ndi chidwi choti adziwe kuti ngozi imene ili bwanji, ndipo boma limayenera lifotokoze bwino kuti ngozi imene ili motani. Muna wadzudzulanso AMEC simukukhulupirira chifukwa chani bungwe loyendetsa chisankho? Akupanga plan imene akufuna kuti aliyense amene alembetse akhale ali ndi ID, koma a national legislation amene aja sadafikire madera onse adalephera pena magetsi amazima kulibe chenera maissues onsewa takati kuwauza AMEC, koma still akupitirizabe kuti yayi tivoterabe kugwiritsa ntchito ma ID. So sitikukhulupirira poti kuona ngati palibe chilungamo chifukwa Malawi ambiri sadakhale nawo makhadi Malawi muno. Prophet Dr. David Mbewe, you came to Ndirande Township. Masiku angapo apitawo mkazi wa malemu a Chilima adapemphanso boma kuti likhazikitse kafukufuku wapadera pa nkhaniyi. Malamulo amapereka mphamvu kwa mtsogoleri wa dziko kukhazikitsa kafukufukuyu. Mtsogoleri wakale wa dziko lino Mayi Joyce Banda wabwerezanso kuti ana ambiri mdziko muno akulephera kumalizitsa maphunziro awo kamba ka mavuto achuma. Mayi Banda alankhula izi pomwe amakhazikitsa ntchito yopereka phala msukulu za mkumba phala mboma la Machinga. Banda omwenso amatsogolera chipani cha PP atinso akufuna kuonetsetsa kuti ana akupeza maphunziro kuyambira ali achichepere kufika ku sekondale. Apa iyo atsindika kuti maphunziro aulere aku sekondale ndi yankho lokhalo lopititsa patsogolo chitukuko cha dziko lino. Pamwambowu Banda kudzera ku bungwe la Joyce Banda Foundation anagawanso matumba 100 achimanga kwa anthu omwe akhudzika ndi njala m'madera a Mtumbidwa, Chikwewo ndi Adamson. Izi ndi zina zomwe Banda anayankhula. Amene wamisala mumuja kuti wamisala ndiweyo Joyce Banda kuti skulu ya secondary itakaya ulere. Olemegezeka manja bambu. Ineyo mmene ndimanga iyi. Ndanena za sukulu esi. Ndanena za chakudya. Chakudya ichichi anthu kudya kololezo kwanika ndifetereza. Ndikuziwa. Koma kuna Machinga mupite pamango chipa mufusa kuti Joyce Banda tabweresa fetereza ongawa munapanga chani anandithamangisa. Just 2 years ago. Ina kupanga makani kuwapasa mafumu aja mafumu kuwapasa anthu. Ndikulima chakudya, ndikukolola nkokwe. Kena kata kolola ndikuwatumizira nyamata kukamenya mafumu. Amene ndikuyankhula pano nkhani mpaka inakafika ku polisi. Ukakhala kuti iwe uli kunja, uli pakali yala,
ukamva zimene umangoti basi chimati ndikuthandiza ndapita nanga ndipanga chani. Bungwe la Elizabeth Glaser Pediatric AIDS Foundation lati lipitiriza kuthandiza boma pa ntchito ya zaumoyo. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungweli a Rumors Lumala anena izi pamene amapereka mipando, mabenchi ndi madesiki a ndalama zokwana 344 million kwacha ku nduna wa zaumoyo mboma la Blantyre. Richard Chirombo wadzaniza mbiri. Alumala ati bungwe lawo likuthandiza potukula ntchito za umoyo mdziko muno. Zinthu zonza pafupifupi ndalama zokwana 344 million. Ndipo ndizokwanira zopita ma facilities omwe timagwira kuntchito ife. Komano kunoko kunangokhala ngati kongoza chitira umboni chabe, komano tili ma district angapo komwe kupiteno chithandizo chimenechi. Ngati Mchinji, Dedza, Nchewu, Mwanza, Blantyre, Lazarus Chakwera. Mawu awo a Rashid Sadala amene amagwira ntchito pa Gateway Health Center anati namondwe wa Fred anaononga zinthu zina pa malowo. Pakati pa kunali Cyclone Fred inaononga zinthu zambiri mzipatala zathu. Zina mwa izo ndi katundu amene akubwera lero. Choncho kubwera kwa katundu ameneyi kuthandizira kwambiri. Ndipo kaonjezera katundu ochepa amene anatsala. Bungwe la Elizabeth Glaser Pediatric AIDS Foundation likugwira ntchito maboma asanu ndi anayi mdziko muno. Zadziwika kuti ana akazi opitirira 3 million pa dziko lonse kuphatikizapo kuno ku Malawi ali pa chiopsezo chotaya miyoyo yawo asanakwanitse zaka zisanu kamba kakunyenchera. Akuluakulu ku bungwe la World Vision atinso asungwana pafupifupi 16 million omwe atha msinkhu amalephera kumaliza maphunziro a sekondale. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungweli Alizi Lombe ndiye wanena izi pa tsiku lokumbukira mwana wa mkazi pa dziko lonse. Esna Tembo walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Brenda Kayo. Alombe ati mchitidwe ogonana pakati pa chinyamata ndi achitsikana achichepere ukuchulukira mdziko muno, zomwe zikuchititsa kuti atsikana achichepere azitenga mimba adakali ang'ono. Panopa pamene dziko lathu likudutsa Njala, ana ajaso ndi ena amene sakupatsidwa mwina attention yoyenerera, kuti sakulandira chakudya choyenerera, chakudya cha thanzi choyenerera. Izizi zikuthandizanso kuti tikhale ngati kuti sitikuchita improve pa nkhani zimenezi za maukwati ana ang'ono komanso mimba za atsikana ang'ono, chifukwa nkhanza zosiyanasiyana kapena kuti mavuto amene ana aja akumakumana nawonso chifukwa cha ngozi zosiyanasiyana zogwa mwadzidzidzi zikuwapanganso push atsikana aja kuti akhale ndithu ophweka, mwina tikhoza kutero kuti akuchitidwano abuse even more chifukwa choti they are already vulnerable chifukwa cha ngozi zija zimene zachitika, anali kale pa umphawi. Ndiye izizi ndi zina mwa zifukwa zimene zikupangitsa kuti mwina progress yabwinobwino ya nkhani zimenezi isaoneke. Mmodzi mwa atsikana omwe adali nawo pa zokambira nazi a Violet Phiri omwe amaphunzira pa sukulu ya Nkhoma ati kusowekera kwa zithandizo zofunikira ku sukulu kumapangitsa kuti atsikana ambiri asiye sukulu. Ngati kusowekera zithandizo, kusowekera materials enoti akozothandiza maphunziro athu. For example, ngawela kazali munthu ulibe zokuyeneza, ulibe uniform, ulibe school fees yoti kozothandizira upeza zoti azako they are attending classes koma iweyo akubweza fees tsopano udzipita ku nyumba. Ndoti komanso kuti makolo adzakwanitse kupeza school fees dza akapereka mene mdzako time imene uli ku nyumba, your friends are attending the classes, that maybe ukuzokhala ku nyumba for 2 weeks, then it'll be impossible for one to catch up with the friends after 2 weeks wongokhala ku nyumba osaphunzira. Neno aba definitely uyu kumabero wake sizolanga khazoli akukhoza ifo yali anakhantha ilalo sabanga atendi classes. Aphiri ati ntchito yoperekera zakudya kwa ophunzira m'masukulu ndi zomwe zikuthandizira kuti atsikana ambiri asamasiye sukulu panjira. Sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu yati kupanga mgwirizano ndi andende ya Mzuzu
pa nkhani ya ulimi kuthandiza kuthana ndi mavuto monga achakudya pa ndendeyi. Kudzera mu mgwirizanowu, sukuluyi yati malo omwe amangokhala kuchoma atha kuthandiza kuti adzalepo chimanga chomwe chingathandize kuti omwe ali mu ndendeyi akhale ndi chakudya chokwanira. Witness Chipwere walemba ripoti ili lomwe akuwerenga Sam Kalimira. Poyankhula pamwambo umene amapereka katundu osiyanasiyana ku ndende ya Mzuzu, wachiwiri kwa chancellor wa sukulu yaChenjede ya Mzuzu Saulos Chilima anati sukuluyi ikufuna kuti idzipitirira kulumikizana ndi anthu omwe ayizungulira osati kumangophunzitsa kokha kapena kuchita kafukufuku. Chilima anena kuti zomwe ndende ya Nkhatabe idachita pochita mgwirizano ndi chipata cha boma cha Nkhatabe zinachititsa kuona kuti ndende ya Nkhatabe izikhala ndi chimanga chochuluka, ndipo anena kuti ngati zingamachitikenso ku ndende ya Mzuzu pomwe ikuchita mgwirizano ndi sukulu yaChenjede ya Mzuzu zikhozanso kuwapindulira. Ndine malo kuchoma tikoza kutengako pati ya malo pang'ono kuti iwo ndife tilime limodzi zomwe titakolole pamene pajapa anzathu ku Mzuzu prison atha kuthandizira ma prisoners amene ali nawo kunoko chifukwa pamene kwapezeka kuti mavuto ndi ambiri ofuna ndithu thandizo la mabungwe osiyanasiyana kuti nawonso anzathu ntchito yawo iziyenda bwino. Mmodzi mwa akuluakulu a prison mdziko muno yemwenso ndi mkulu wa prison ya Mzuzu Asimati Maliro anati kulima chimanga chochuluka kukoza kuthandiza kuona kuti ndendeyi izipeza chuma chapadera kuphatikizapo zakudya zabwino zomwe zingathandiza akaidi omwe ali mndende. Amaliro anaonjezera kuona kuti chimanga chomwe chingamalimidwe chikoza kuchepetsanso ndalama zimene ndendeyi imaononga pomagula kunjako, ndipo akuti ndalama zosungidwazo zithanso kumagwira ntchito zina. Zimenezi ndi zimene takhala tikudandaula nthawi zonse mbuyo monsemo kunena kuti ndalama zimene timagwiritsa ntchito kumagulira chimanga ndalama zimene zikhoza kusungika ngati patakhala kuti pali mwayi okhala ndi malo nkumalimapo. Chifukwa ndalama zimene tikanagwiritsa ntchito pokagula chimanga ndalama zimene tizigula sopo ndi zinthu zina zofunikira kuthandizira akaidi athu kuti akaidi athu nthawi zonse akhale athanzi. Mwakatundu wina yemwe anapereka ku ndende ya Mzuzu ndi mafuta ophikira, soya pesezi, shuga, nsomba. Katundu yemwe ndi wa ndalama zokwana 1.3 million kwacha. Pakatali pano ku ndende ya Mzuzu kula akaidi okwana 662. Ngati njira imodzi yolimbikitsira ophunzira, sukulu ya sekondale ya Vakusi ku Nchewu yakonzera ulendo wa ndege ena mwa aphunzitsi ndi ophunzira omwe achita bwino pa mayeso a Form 4 a chaka chino. Amene achita bwinowa ayenda pa ndege kuchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe kumene sukuluyi ikapereke mphoto zosiyanasiyana. Daniel Zimba anali komweko. Kwa nthawi yoyamba mmoyo wake, Victoria Lunduka wayenda pa ndege kuchokera ku Blantyre kupita ku Lilongwe. Iyeyu anali limodzi ndi aphunzitsi ake kutsatira kuchita bwino pa mayeso a chaka chino a Form 4. Mtsikanayu adapeza mapoints 12 ndipo sukuluyi yamugulira tiketi ya ndege. Iyeyu walimbikitsa ophunzira anzake kuchilimika ndi kudzikhulupirira pa maphunziro awo kuti achite bwino. Ndipo poyankhula pamene amanyamuka pa bwalo la Chileka, mphunzitsi wamkulu pa sukuluyi Akeston Kapalamula anati achita izi pofuna kulimbikitsa ophunzira ena kuchilimika pa maphunziro awo. adzitha kudziwa nthawi yochita zinthu kuti ikhale yoyenerera komanso malo oyenerera. Mawu ake, mtsogoleri wa bungwe loyimira sukulu zomwe sizaboma a Wycliffe Chimwendo wayamikira sukuluyi ndipo wapempha sukulu zina kuti zitengerepo chitsanzo. Izizi zimalimbikitsa kwambiri. Sukulu pene mavuta amafuna kumulimbikitsa mwana, kwalimbikitsa aziphunzitsi kuna kuti mali zathu azibwera. Ophunzira opitirira 50 ndi omwe akhoza mayesowa pa sukuluyi ndi mapoints apakati pa 12 ndi 20. Chaka chino ophunzira okwana 97,222 mwa ana 177,434 mdziko muno ndi omwe anakhoza mayeso a Form 4
kuyimira 54.79%. Tidakali pa nkhani za maphunziro a ntchito zamanja ati ndi chida cha mphamvu chomwe chingathandize kuchepetsa mchitidwe wa umbava ndi umbanda kumadera amtawuni ndi kumidzi. Mkulu woona za maphunziro ku Mzuzu a Batson Nkhoma wati achinyamata ambiri omwe akumavuta kumadera akuchita izi chifukwa chosowa zochita. Kuchokera ku Mzuzu, Samkalimira wadza ndi nkhani yonse. Ankhoma anayankhula izi pamwambo umene amapereka masatifiketi kwa achinyamata opitirira makumi atatu amene amaliza maphunziro awo a ntchito zamanja omwe achokera mu mzinda wa Mzuzu komanso ena kuzungulira mzinda wa Mzuzu. Achinyamatawa aphunzitsidwa ntchito zotcherera komanso zomangamanga ndipo awaphunzitsa ndi a Liberty International Development, bungwe limene likuthandiza achinyamata pa zauzimu komanso zachuma. Ankhoma anena kuti achinyamata omwe aphunzitsidwa akayamba mabizinesi ang'onoang'ono ndipo izi zikachititsa kuna kuti alemba zawo. Ndiye ndimafunsa makolo kuti ngati ali ndi ana chonde ayesetse kuti mwana uja apite ku technical college iliyonse imene angaone kuti akhozokwanitsa. Ma technical college ndi ambiri, ena ndi aboma, ena ndi private ngati awawa. Mwana aliyense amene ali pa msinkhu akhoza kupita ku sukulu koma akhale ndi chochita. Mkulu wa bungwe la Liberty International Development ku Malawi kuno, Mbusa Hazo Banda, anati anaganiza zothandiza kwambiri achinyamata pozindikira kwena kuti iwowa ali ndi udindo waukulu pofuna kuthandiza pa chitukuko cha dziko lino. Koma zona zake nzokuti alipo ochuluka amene aphunzira kuti akadakhala m'maofesi koma kuyenda m'masatifiketi m'manja, ena ali m'manyumba palibe chimene akuchita, koma ndi luso la manja akhoza kuzilemba okha ntchito ndi kuchita zochuluka. Mmodzi omwe amaliza maphunziro awo a Elijah Lupondo anati maphunzirowa awathandiza kuti tsopano akayime paokha pachuma. Koma Lupondo anapempha boma kuna kuti liwathandize kuti apeze mwayi wa ngongole ku bungwe la NIFI kuti ayambe mabizinesi akuluakulu. Phunzira zambiri ndithu mmene tikupitira makwalalamu ndithu tikapanga zinthu zambiri komanso ntchitozi zasintha moyo wathu kufikira siku la lero mmene nalili poyamba kufikira siku la lero ndaziwa zinthu zambiri. Ambiri omwe anayankhula kumwambowu analimbikitsa achinyamata kuna kuti asamadalire ntchito za m'maofesi zokha koma kuti zaluso la manja pona kuti zindikuthekera kotukula chuma cha dziko lino kupita patsogolo. Popitiriza nkhani zathu, amayi a chipani cha Democratic Progressive DPP apereka thandizo losiyanasiyana kwa anthu pafupifupi 60 omwe adavulala pa ngozi yomwe idachitika ku Ndirande mu mzinda wa Blantyre. Pakadali pano anthuwa akulandira thandizo la mankhwala pa chipatala cha Queen Elizabeth Central. Daniel Zimba akufotokoza. Anthu ovulalawa adakumana ndi ngozi pa nthawi yomwe ankachokera kolandira chimanga ku bwalo la masewero la Kamuzu pamene njala yafika povuta. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa gulu la amayi a DPP a Ruth Chipole wati iwo ndi wodzipereka pa ntchito zachifundo. Achipole anati akudziwa mavuto omwe odwalawa amakumana nawo mzipatala. Kutekera kwake ndikunena kuti iwo akamakhala adzidziwa kuti tinawo limodzi, angakhalenso Arthur Peter Mutharika amene ali president wa chaka cha mawa mu September. Msungichuma wa gululi achifundo na mwenje akugwirizana ndi Achipole. Ntchito ya group yathu indupanga chalite kwa ena amene akusowekera kuti tafikire tapasi kangachepe kamene tili nako. Mawu ake mmodzi mwa oyang'anira odwala pa chipatalachi, Mai Amiri Sambiri, anathokoza kamba kathandizori. Mwinaso kakhazoro akhalitsa abale ako amathokhazo atupanapo komano akamabwera ngati anthu chonchi ndoti amatengesa chima. Mwazina gululi lapereka zakudya, sopo ndi zinthu zina. Mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera wayamikira kampani zomwe zathandiza mpikisano wa golf wa chaka chino. Cholinga cha mpikisanowu chinali chofuna kupeza ndalama zothandizira ophunzira osowa msukulu za ukachenjede za mdziko muno komanso anthu omwe anapulumuka kunamondwe wa Freddy. Achakwera anayankhula izi ku bwalo la Country Club Limbe mu mzinda wa Blantyre zitadziwika kuti kwapezeka ndalama zoposa mulingo omwe anakhazikitsa. Akuluakulu oyendetsa mpikisanowu
anati amafuna kupeza ndalama yokwana 600 million kwacha koma aposa mlingo umenewu. Ndipo wapampando wa Presidential Golf Initiative Avisenge Kumwenda wati ndalamayi igwira ntchito yake moyenera ndipo siwonongedwa. Banki ya NBS ndiyomwe yathandiza kwambiri ndipo anayitchula kuti Diamond Sponsor chifukwa yapereka ndalama zokwana 150 million kwacha. Mkulu oyendetsa banki Akwanele Ngwenya anati apitiriza kuthandiza mpikisanowu chifukwa umafikira osowa kusukulu za ukachenjede. Mpingo wa Lingadzi CCAP mawa pa 13 ukwanitsa zaka 50 ukutumikira mdziko muno. Pokonzekera tsikuli, mpingowu unakonza ulendo wa ndawala omwe unachitikira mu City Center ngati njira imodzi yosangalalira. Rebecca Chimcheka Matemba walemba ripoti ili lomwe akuwerenga Malenga Chiyenda. Polankhula ndi Times, Mbusa Van Velden wati akuthokoza kuti mpingowu wakula tsopano ndipo upitirize kufalitsa uthenga wa Mulungu. Padakali pano, mmodzi mwa akuluakulu omwe amayendetsa mpingowu, Profesa Sam Phiri, ati chikondwererochi chifika pachimake mawa. Pa ntchito zimene timagwira pofuna kuti tisendeze kufupi anthu ndi Mulungu, takhalanso ndi zitukuko zimene zimapangitsa kuti mpingo wa Lingadzi uzikhala ndi nthawi yochita ntchito zake mosavutikira kwambiri. Mwachitsanzo tili ndi mase 2 ku area 12, tili ndi nyumba ku area 10, ndiponso pali pano tili ndi malo amene timatcha kuti Lingadzi CCAP Christian Center. Malo amenewa tikuwapanga kuti afike poti akupanga ntchito yolemekeza Mulungu komanso kufikira kwa anthu amene akusowa komanso kubweretsa chuma chimene chingathandize ntchito za mpingo wa Lingadzi. Mpingowu wathandiza kupititsa patsogolo ntchito zachifundo mwa zina. Ndi ripoti limenero tafikanso kumapeto kwa nkhani zathu. Awa ndi mapeto akuwerengedwa kwa nkhani zathu za lero pa 13 Oktoba kufikiranso mawa mokoma nonse zikomo.